такие довольно, я бы сказал, точки зрения, которые я бы не принял. Они не конструктивны. Члены единого союзного государства. Мы не изолированные республики. Поэтому социализм, союз так, как мы его сейчас хотим понять, осмысленно, чтобы самочувствие каждого человека было хорошим. История Акимирка. ЛТСР небе. Vėl Lietuva atgavo savo vardą. Lietuvos Respublika. ТСР Sąjungos prezidentas reikalauja, kad Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba tučtuojau pripažintų veikiančią Lietuvoje jo šalies ТСР Sąjungos konstituciją. Maybe more would be achieved for the freedom of their peoples if they worked together in a federation. Где осудил действия те, которые противоправны и не соответствуют принятым законам как Российской Федерации, так и законам, принятым Верховными Советами Республик Прибалтики. Seoses Eesti Vabariigi Ülemnõukogu otsusega riikliku iseseisvuse väljakuulutamisest tunnustada Eesti Vabariigi riiklikku iseseisvust. Я думаю, что это поздравляю вас с государственной независимостью. Slovenia is about to declare independence in a few days. What is your opinion on that? And would the United States, under any circumstances, be prepared to grant it diplomatic recognition? No, we would not. Predsedstvo Republike Slovenije je danes ocenilo razmere, ki so nastale v naši republiki po nočnih premikih enot jugoslovanske armade. The international community is ready to support Yugoslavia's efforts to transform itself economically and politically. We therefore urge Croatia, Slovenia, and all Yugoslavs to continue dialogue toward a new and democratic basis for a common Yugoslav state. Some of the European countries have suggested that if the fighting continues, they would recognize Croatia and Slovenia as separate states. Is the U.S. taking any kind of policy position there? No, we're not there yet. The first prize is to hold the federation together in Yugoslavia. We have said that we agree to recognize all the Yugoslav republics The wall will still be here in 50 years and in 100 if the reasons for its presence still persist.